Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Aram asó né? Alhamdulillah, mui aram asó. Ezza video ibár mazé NUG hoóde híbaye kemor Rohingya lidar ókkol loi miting bili hoi eggúa zibá program goijjé, Zoom miting goijjé, mitingor mazé ki ki hoiyé añára nozaní. Kunikka nozane, kunikkare nokkó, video yó nonole, héddur taráttu zodi se sincere ódde óile, video híba zodi se tará discussion goijjé de ibá sincere ódde óile, video híba nole kélla node. Híbar mazé tará ki ki goijjé de? Toi tarár moksud ki de añí yiánor babote hotá hoibolla, tará Rohingyattu ki ki faiyé? Tarár faida ki óiye, Rohingyar faida ki óiye, ar Rohingyar nuksani ki óiye hoóde cis yián buzaibolla bili añí aiccí de. Thík asé? Foila cúrur mazé The Arakan Express News ot Ru Nyi Se Lwin ore quote goijjé ar Aung Kyaw Moe re quote goijjé. The Arakan Express News e quote goijjé híyan inoni. ဒီတကြိမ် တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲက ပထမဆုံးအကြိမ်ဖြစ်တာကြောင့် ရလဒ်ကတော့ အကုန်ရမှာမဟုတ်ပါဘူး။ Né? ဒီတကြိမ်ဆွေးနွေးပွဲက ibár, ehón goijjé de ibáror miting ibá ပထမဆုံးအကြိမ်ဖြစ်တာကြောင့် foila cúru baror miting óiye de hétolla, ရလဒ်ကတော့ အကုန်ရမှာမဟုတ်ပါဘူး။ ရလဒ် mani result zibá asé, notija ziyán asé, hé notija beggín nofaibá. Mani notija kessú faiyé. Beggín nofaiyúm mani ki hoódde? Kessú faiyé to. Beggín nofaiyúm de, kessú faiyé héen hoódde de. Ibáttu kessú faida óiye héen hoódde. နောက်ထပ် တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲပေါင်းများစွာ လုပ်ရမှာပါ။ Aró endilla beci miting ókkol gora foribó, mocuwara ókkol gora foribó. အဲဒီတော့မှ နှစ်ဖက်ညှိနှိုင်းပြီး အကောင်းဆုံးအဖြေ ထွက်လာမှာပါ။ Héen thaimor mazé be donódhaye mocuwara gorí ettefakor sáte bála notija ókkol neli aibó de. Noni အဖြေ zibá asé ibá notija lla estemal goijjé de. သိပ်မကြာခင်မှာ နောက်ထပ် တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲ ဖြစ်လာမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ Joldi gorí, သိပ်မကြာခင် mani joldi gorí, endilla boirok, endilla miting aró óibo bili añí aca gorír. Honnúa hoiyé de, Ru Nyi Se Lwin ye hoiyé bili hoi The Arakan Express News e quote goijjé de. Foila cúrur mazé mui tuáñrare zanai dong, yián Ru Nyi Se Lwin hoóde ibá gom manúic, hóraf manúic, mui híyan nokkón. Nyi Se Lwin ye hotá ziyán hoiyé yián 100 mazé 100% misá hotá. Ibá private miting. Ibá NUG ye elan gorí openly goijjé de miting no. Ibár dóilla miting ibár age aró duwa óiye. NUG loge Rohingya Bangladecor kemot tin miting aró duibar óiye. Hotá gom gorí buijjó. Ibá yó héndilla óiye de. Lekin ibár mazé kiyólla out ói giyói. Out kiyólla goijjé añí tuáñrare zanai. Foila cúrur duibar miting goijjé de hín ekbar Mastor Muhibbullah asíle te mazé goijjé, ar ekbar Mastor Muhibbullah zonor fore goijjé, dunuwar mazé Aung Kyaw Moe asíl. Te kemot ti educated kessú youth ókkol cámil asíl miting híbar mazé, dunuwar mazé. Te educated foin híne ki hoódde? NUG ye zodi se openly hotá hoito sadde óile, kiyólla barbar NUG ye demand gorédde, añára openly discuss gorí, Zoom miting or mazé live gorí, fura duniyare zanai, duniyar miyóti ai ham gorí. Te youth e ki hoiyé de? Kemor bútore asíl de zin educated youth asíl. Tará hoódde, tui añárar loge openly hotá hoite, Rohingya de NUG agreement óibar hotábattara hoór hoódde híba hoite, foila cúrur mazé añárar ekkán cis demand, sirif ekkán cis. Ar demand yián beci boro cis no, beci halka cis, beci sóro cis. Tarfor yó Rohingya ye añára Borma cánti sai hoóde yián proof goríbolla bili Rohingyar youth ókkole cis ekkán demand goijjé. Yián óile ki? NUG sorkar boni faille. Ehón no, ehón tuáñra kessú no goijjó. Rohingya youth kemor mazé asíl de hítarar hotá. Mone óile tuáñra ehón kessú goró, no goró, osubida nai. NUG sorkar boni faille Rohingyare ki ki gorí dibo hoóde yián añárare saloi sign gorí nelai de, añárare road map de. NUG sorkar boni faille añárare ki gorí diba, Rohingyalla ki goríba hoóde yiánor road map de. Ki ki goríba, saloi si gorí lekí de. Ehón no mager no, ze októr mazé NUG sorkar bonibo, hí októr mazé ki goríba híyan hoiyé de. NUG ye kessú no hoó. တတ်နိုင်သလောက် လုပ်ပေးမယ်။ အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင် ကြိုးစားမယ်။ Gomor moton gorí kucíc goríbang, zeddúr fare heddúr gorí dibang. Mani NUG ye lónwa, lónwa, lónwa Rohingya zimma loiya no. Ek basór foijjonto Rohingya zimma loiya no. Here miting hínor mazé ar foin ókkol asé de, hítara support ókkol asé. Toi miting ibá ze októr mazé ór, Ibár mazé Aung Kyaw Moe ye WhatsApp or group or mazé zai, tarátti WhatsApp group asé, foin iínoré no ainnó, foin iín NUG against buli hoi, foin iínoré meeting or mazé dakito no de. Kessú batti maincóre yó dawot diyé, no aihé de asé, lekin ziín first ar de second meeting or mazé asíl, manúic iínoré NUG r HMP Aung Kyaw Moe hoó de híte aito no de. WhatsApp or group or mazé goi de clip ókkol asé. Híinoré aito no de. Mani, utará ki hoiyé de, Rohingyar khelaf hono kessú goijjé de asé? Tará ekkán cis demand goijjé de, tuáñra sorkar boni faille, NUG sorkar boni faille, añáráre ki gorí diba? Yián zodi no, eddur fúzuni gorí no faro de óile añára tuáñrare biccác goríbar kessú nai. Biccác goríbar kessú nai. Toi NUG sorkare Rohingyare 1%, 0% fúzuni support goríya no, lekén goríya no, zimma loiya no. Hétolla NUG ye kessú gorí dibo buli no hoó, hétolla foin iíne openly discussion ore bon gorí féille. Óine live discussion ore bon gorí féille. Toi ibár mazé añí bade zeto foin iín ibár mazé no aihé, ibár bútore ki ki hotá hoiyé kunikka hoi no fare. De Arakan Express News or mazé añí kemon adde come tará ze interview diyé, interview iín zodi fúinno de óile, mui interview iín saiyum, ere bútore saiyum. Beci añárar koumor youth or mazé beci komzuri ókkol asé. Itará ze Arakan Express or mazé ze interview diyé, héde ki goijjé de, sirif weapon goré de, iínoré thaikkai goijjé de. Zaga no fa de hétolla, zagalla iya goré de, ducmoni goré de, zaga no fa de, ar hoó tuáñrare zaga diyum de, hér bútore hás gorí Kemong e hodún hotá hoiyé. Kemong e hotá hoiyé de hér bútore Kemong e añára NUG re endilla fusár goijjí, endilla fusár goijjí, endilla fusár goijjí, tuáñra genocide elan kéla no gorór, iín fusár goijjí. Bout kessú hoiyé. Lekin NUG r torfóttu juab ki diyé hoó de yián tuáñrare hoiyé né? NUG r torfóttu juab ki diyé hoó de yián tuáñrare hoiyé né? No hoó. Ek lombor. Dui lombor mazé Kemong e hoó de, añára ibár mazé hono agreement no gorí. Añára taráttu kessú no magi yó, sirif añárar kahani buzai de taráre. Hotá gom gorí buijjó né? Kemong e hoó de añárar kahani tuáñrare ze buzai de, NUG re ze buzai de. NUG mazé asé de hére 80% manúic Rohingyare genocide goijjé de hín. Te hítarare háronore usong or de main speaker zimma táke híba óile Wai Myay Aye. Te tuáñra hotá hoó de iínor juab dile di Wai Myay Aye dibo de, iínoré lekén goille Wai Myay Aye goríbo de. Utará zin asé hín báñgasura ókkol asé de. NLD októt Wai Myay Aye usong or de. Te zodi se añára ki duk fair, añárar perecani iínoré buzai, taráre ze buzai de hén hoó de óile, te añár kéyalor mazé ki aiyér hén óile, Rohingyar maa boinoré rape goijjé de hín misá hotá hén hoiyé de, Wai Myay Aye. Bormare báñgi felibolla buli Rohingyaye iín goijjé de hén hoiyé de. Óine? Te hén óile, tuáñra Wai Myay Aye re ze ki buzaiyó de? Tuáñra hárone mili añár maa boinoré rape goijjó, añáttu gom no lager, dilor mazé beci ocánti lager bera. Hén buli hoi taráre hani daháiyo de né? Híyan bade da hono, hoile híyan hoi fariba deri. Tuáñra añárar gór duar fure di féllo, añárar maa boinoré rape goijjó, añáttu cánti no lager bera. Toi añáre kessú cánti de na. Taráttú request goron mani, ze bade tui hén hoiyó deri. Taráttú request goron, tará suke suke sai, tará miyoti boi, taráttú etna hénza goron, duniyar mazé insán in suicide gori finoti fara. Ar kessú nai. Héndilla insán moribo zaga no faile, bic hái to kintu mori zagói na bera. Bic hái jan di fela na. Ze rape goijjé, ze rape gora faiyé, tar hañsé ze etna héng goron. Ki? Itará zin aiccé in koumore kuza piu gori aiccé de no. Kemottin sairó manúic aiccé. Sairó manúic aiccé kemottin. Un hál un bare. Sairó manúicor mazé duwá manúic kessú no sine. Kemor mazi buli hoi nam di thuiye, kemor mazé mazi banai diye, naingirir mazé kessú nai. Thík asé? Kemmong hoó de híba youth olla, youth ókkole beci tarif goitto tar. Hotá gom gori fúinno, Kemmong hoó de híbare youth ókkole beci respect gore, beci tarif gore, lekin Kemmong or cúddor bái drug dealer, drug loi dóra hái ke ehón pulicor barir mazé. Bangladecor Taiwan newspaper or mazé asé, ere foto sai fariba. Kemmong or cúddor bái Jamal hoó de híte drug dealer, drug loi dóra hái foijjé de. Te ehón kemong dimma asé ibá third country settle óibolla buli asylum seeker apply gorí félaiyé. Thík asé? Híba táke de hoçé, Teknaf or mazé táke de, kemor bútore no táke. Kemot tin hotá hoór buli koi, kozafiu gorí hotá hoi de, ere duwa manúic asé de. Óine un kemor ó bare. Hí duwa manúicor bútore eggúa manúic kessú no sine, ar eggúa manúic zorurot foijjé óile sámne te íbar video belek gorí anim. Manúic íba kemor mazé loksa kom goré, sída manúicor della ói táke. Lekin híbar cúddur family member, cúddur hás manúic Bormar military boro agent Rengunor mazé. Rengunor mazé military dor agent. Toi NUG meeting ibá military ye gorá bái de né, naki NUG ye gorá bái de, naki military ar NUG mili goijjé de? Confusion beci asé añárattú. Cis in añárattú clear gorá foribó. Meeting ibár mazé full ya goijjé de ibá óilde Aung Kyaw Moe. Ziíne NUG re sual goré, hítarare aito no de, in NUG against, iíne NUG re fosón no goré buli koi Aung Kyaw Moe ye manúic inore group ibár mazé cámil óito no de. Ek lombor. Dui lombor mazé kono agreement sára NUG ttú lage de ki? NUG ttú lage de picture ekkán, screenshot ekkán lage de. Añára itarar loge dola ói hotá hoóir modé yián ekkán screenshot lage de. Approval faibolla, duniyattún international ttú support ókkol faibolla. Toi kono agreement sára tuáñra NUG re selfie yián dila de, óine screenshot yián dila de, picture yián dila de, tuáñra video in dila de. Kattí fusár goijjó tuáñra? Tuáñrare kozone koumor leader banai de? BHRNA openly Rohingyare, Bangladecor asé de Rohingya inore bidecor mazé foóñsaibolla buli recommend goijjé de, óine? Tampia goijjé de. Eggúa manúic dóri se bidecor foóñsai de óile hínolla project bana foribó. Kiyólla ibá direct UN e leza de no, ar zone recommend gorí lezaibo de hétolla project bonibo, híte fund or system ókkol asé, óine? Poisar system ókkol asé. Inore usong gorí dóribolla buli BHRNA goijjé de. Te BHRNA ore Rohingyar foin ókkole, Rohingyar youth ókkole zeto sefot dola dola maijjé, fuara bái, fuara bái, cehera bái zeto pecab goijjé, BHRNA goli giyói. Te ehón ar kunnú háidde? NUG ye zibá Rohingyare kemot tin Arkanot di faraibolla buli meeting goijjé, asolor mazé híba no. Te foila cúru ibá hotá hoibó, halot sai bade, no, ere ham no hé óile añára tuáñrare modot gorí bidecot foóñsai diyum buli koi, hoggúa member ar sai sai hoggúa matawalare bidecor mazé foóñsaibo. Yiánottú yián sobut ói zaibo de, itará de ham gorér de third country lla, Rohingyare de third country r mazé foóñsar. Thík asé né? Te yián proof gorí faijjé hén goille moton NUG ham ói giyói. Rohingya hunikkare no loi debo, sirif dalal zin asé, poisa zin asé, inore loi debo de third country r mazé. Yián zodi buzi faijjó de óile, yián zodi dóri faijjó de óile, ar oinno ki ki óibo hoó de yián buzi fariba. NUG ye Rohingyare Arkanor mazé foóñsai faribo, yáto foóñsaibo, zimma loibo buli koi kono eggúa Rohingyar activist, kono eggúa Rohingya zimmadar, kono eggúa Rohingya leader NUG torofótti sign eggúa nilo. Kono ekzone NUG r power dóri, matát dóri, tiañ di, billion di, million di bade NUG Rohingyare Arkanor mazé foóñsai faribo, foóñsaibolla modot goribo buli koi kucíc goribo de, te yá kucíc goribo, ziyán lage hiyán, óine? Dibo hoó de híba mazé sign goriya de ekkán sathok gori faone so. NUG sorkar bonile hén oktor mazé Rohingyalla ki ki goribo hiyán fusár goredde uçe job no de óile. NUG mazé ze manúic ín asé, NUG lla ze manúic íne kas gorér, NUG re ze manúic íne support gorér, ín hálun NUG dalal. Íne baniyé de. Ar Bangladecor kemor halot saile, ei meeting ibár mazé uccé kene manúic ín saile, kengori Bormar mazé, Rengunor mazé main dalali gorédde, hí dalal, hítar member NUG meeting or mazé ai fare. Hoi no fare no, Harun, kemor mazé Harune hoi fare. Harune sine. Sini bade kengori ai faijje. NUG ar de military or bútore link nai buli koi hoi fariba ne? Horkot ín saile becók link asé. Toi ín Harun kella goredde óile mut-mat akeror cis diyan asé. Toi NUG ye kella goredde óile diyan cis. Ekkán cis óile NUG ttún international support lager, international support olla NUG ye ham gorer. Te fai fille. Añára Kemong tara, Chomie tara, ze gobo kogoi. Añára koumore kouza piyu goijjí de no, endilla piyu to folo ya goijjí de, óine koumor torfótti ze zi hoibo houk. NUG ti ze lage híyan NUG e fai fille. Don't care, tuáñra ki goró na ki no goró, don't care tuáñrare. Tuáñra buzí aile agoi, no buzí aile agoi, lekin buzí aiccé de dalal ókkol asó. Dui lombor mazé NUG r faida ki de, NUG e ki sar de hoile, NUG sorkar boni faribor agottí ICC faisala no ók. ICC case yián 100% faisala óibo. Lekin delay ói zagói, deri ói zagói. Kiyólla? Main point in buza foribo. NUG sorkar bonibor agottí zodi se ICC faisala óiye hoile ICC ye hámaha genocide ot te ye kinore tani felibo. Won mi ei tara kemama miu tara endilla haron zaibo goi. Giyé goi hoile NUG honodin ar sorkar boni no faribo. Kiyólla tara main power zin tákibo in giyé goi de hoile. Zodi se NUG sorkar boni bade ma ICJ ye manúic tane de óile, faisala goijjé de óile, sorkar boni giyé goi hoile, won mi ei zele óiye tar zagar mazé areggwá manúic assa thou gori faribo, areggwá manúic zar goi hoile híba zagar mazé areggwá manúicore assa thou gori sorkar ibare sale faribo. To NUG kucíc óile ek lombor duniyar support fon, dui lombor mazé Rohingyar case ICC mazé faisala óibor agottí NUG re joldi gori toiyar goron. Yáto NUG sorkar bonibor agottí ICC faisala no moton gori no iye goron, kaccak goron, mane disturb goron. Yián óile NUG r ham. NUG hoóde itattún ura gom nai ura. NUG hoóde tare Bormar mazé aito hoóde te Rohingyare Bangladecótti Arkanor mazé di farar de. Mog asé de, AA asé de, AA loge online or mazé cúndor gori boi diyor hotá hoi no fare de, uggwá endilla group NUG. Kengori NUG e Rohingya zimma loibo de? Sirif military ye Rohingyare Arkanor mazé anibo hoi de. Repatriation goribo buli koi elan goijjé de, AA ye lorái cúru gori diye. AA ar de military mazé lorái soler. Mani tuáñrare honodin aito no dibo de. Te here NUG hunna? NUG hoóde itattún eggwá security eddur power nai. Hétolla noni NUG leader zimma asé, NUG prime minister zimma asé, íbaye ki hoiyé de? Tole ye gongsong ziba asé, iba Daw Aung San Suu Kyi. Mane NUG gongsong hoiyé de, tole ye gongsong, in halunor gongsong Daw Aung San Suu Kyi hoiyé de, mani tarattú hono power nai. Te kunikka fosar gorer de óile, añárattú power nai, power uba ator mazé, komse kom híbar hanor mazé óile tuli der. Híbattú no power nai, mani kunikkattú tarattú power nai. Yiánore lukaibálla buli, ubaye hoódde mui no zanong, tara zane, te itara hoódde power añárar ator no, power híbar ator mazé. Hotá buzí faron né? Tara zimma loiya no de hétolla in gorer de. NUG loge boirok no goijjó endilla no. Tara zete sorkar boni faribo buli dawa gorer, boirok goro. Boirok goribar agottí demand asé de, Rohingyar case yiánore taiya genocide buli elan gora foribo. Kemong e hoódde de Arkan Express News or mazé, añára demand goijjí, añára fusar goijjí, tuáñra elan kiyólla no goror? NUG juab ki diye añárare no hoó. Añárattú NUG juab no lager. Añárattú NUG e taiya atti amiya piyo goijjé de sa yián lager de. Thík asé né? Sa yián be lager de. Rohingya case ore foila cúrur step or mazé genocide buli koi NUG ttú elan gora foribo. Dui lombor mazé NUG ttú road map diya foribo. NUG sorkar bonile añáralla ki goribo hoóde yián road map diya foribo. NUG cabinet or mazé añára Rohingya uggwá ainní engole ham no óibo. Rohingya híba Aung Kyaw Moe NUG mazé hon level or mazé asé de sino né? HMP hoódde Rohingyar mamela mazé HMP goribo de. Mani tui góror mazé boi thak, tor nam ere boiyor mazé asé, honodin zodi se Rohingyar babote kessú fusar gora foredde óile, honodin Rohingyar babote kessú fusar gora foredde óile, añára tore fon gori fusar goijjum. Héddur samar mazé asé de. Baki hono hamor mazé power nai. Thík asé? Ekkán. Arekkán ciz. Arekkán ciz. Kemong e hoiyé de here, Borma ókkolor dilor mazé eddo cók, eddo annisá asé, añára sade belok dec sair buli. Toi yián añára clear gori faijjí. Hoddúr elom ola óiye de tuáñra? Hoddúr elom ola? Tuáñrar fúañti ar Bormar mazé elom ola nai de né? Rohingyar koumor mazé ar elom ola nai héen de né? Ettór ettór kitab ókkol leiki giyé de, Rohingyar history tamma ókkol leiki giyé de. Eddukkún MP Shwe Maung tará zendilla gorí yar mazé, Lwettor mazé tempiya goijjé. Fura international duniyar mazé zanaiyé, Htay Lwin Oo tará zendilla gorí duniyaré zanai diyé. Óine? Zin Rohingyar lá ham goijjé, zitará ham gorér, zendilla gorí tará duniyaré zanai diyé. Toi tará hunikkar hotá no húni fare, tuáñra hotá din NUG ye, mane, Meiteiye buzí faijjé hoódde né? Memiye faiyé hoódde né? Nizoré nize kottór bili buzóde mone mone. Hotá bá endilla hoódde mani añára itará yián buzí faijjí, tará dilor mazé endilla annisha asíl, toi tará Rohingya ye dec, belek gorí dec banaibolla saádde, toi tará dilor mazé eddo híyan cuba asíl, toi añí hoi bade ma tará buijjé dé. Won Myint ye 2018 mazé video mazé hoi dé, tará gór fura dedde añí nize hoi fari. 2021 mazé añí hoódde añára military zoriya, propaganda zoriya, añára buzí no fari. Ete professor goijjé dé no ni, Bormar mazé, Bormar thék de mochúr mastor ókkolor mazé, pamaukka ókkolor mazé, professor ókkolor bútore ekzon no ni. Tar matár mazé ki gurur gu golai diyé né? Héddur buzí no fare dé óile aibó hoilla sidor mazé politic goríbo hoilla. Añárattú zindigi bór añára nakosur, añára nakosur, añára nakosur buli táka foribó né re? Zindigi bór añárattú sobut di táka foribó né ki? Añára nakosur dé híyan. Añárattú ziyán gora fore, híyan gora fore dé. Añárattú NUG fawor dóra no forer. Ezze añára kemor koum tulare NUG ttú ze hórat maga baiyé dé, endilla nalaik, endilla becorom, endilla begairot. Duniyar fore añárar koumor bútore añí no dekí. Añárar koumor bútore koumore beci dalali gorí háiye dé, koumore beci NGO gorí hádde beci manúic asé. Lekin endilla porteng miyana cisain gorí bade goijjé dé beci hom asé. Toi iín kar zoriya ói faredde, youth ókkolor zoriya ói faredde. Tuáñra youth ókkolor tin, añárar youth ókkolor tin húciyar ói zawa foribó. Cahé añárattú leader no thók, tarfore añára zare fa tare leader no mainnúm, sóhi leader aibó. Tuáñra thík óiyo óile, tuáñra añára beggín thík óiye dé óile, Allaye añárare sóhi leader dibo, koumolla ham goríbo dé. Jozba loi, iman loi, eklas loi, óine, kurbani loi, beggín mili aibó dé, héndilla leader Allaye añárare dibo. Añárar leader híbalar toiyari gora foribó. Añárar akhlakore bodola foribó, añárar mindset ore bodola foribó, añárar nofsore bodola foribó, añárar fara forok, koum forok, zat forok, dormo forok, in feli diya foribó. Thík asé? Acá gorí buzí faijjó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.